2018 Christmas ten du shang wa saga ai. Christmas mungga, Ngwipyaw Madu ngu ai ga baw hte jawm n-gun la ga. Esaia 9, kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a mying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na mu ai. Ngwipyaw Madu Yesu Hkristu shangai wa ten rai nga ai. Dai ni anhte hta ngwipyaw lam kaja nan ra kadawn nga aten re. Yesu gaw ngwipyaw Madu rai nga ai hte maren, anhte hta ra ai ngwipyaw lam hpe mung jaw ya lu ai. Dai ni anhte buga sha n-ga, mungkan shara shagu hta mung ngwipyaw lam hpe ra kadawn nga aten re. Madu Yesu ngwipyaw ai hpe jaw ya na, mungkan ga de du sa sai re. Dai majaw Yawhan 14 hta, ngwipyaw gaw ngai nanhte hta da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Mungkan ga na ni jaw ai ngwipyaw lam hte n bung ai. Mungkan ga na ngwipyaw lam n grin ai hpe anhte yawng chye ga ai. Lai sai 17 ning simsa ngwipyaw lam anhte myu sha ni hte asuya lapran galaw lai wa sai. Ajet mung n rai re majaw hten mat sai. Mungkan shara shagu kaw mung ndai zawn byin nga ai re. Lai wa sai 3500 ning hta majan n byin ai shaning gaw, 286 ning sha re nga nna sawk sagawn ai ni tsun da ai. Mungkan ga na ngwipyaw lam, simsa lam, n grin n ngang ai hpe anhte yawng chye nga ga ai. Madu Yesu a ngwipyaw lam gaw, makau grup yin, mabyin masa hta madung dat ai lam n re. Madu Yesu shangai wa hte rau, shi a ngwipyaw lam anhte kaw tawn da ya sai. Luka daw kaba 2 anhte galoi mung hti ai mungga re. Matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law. Madu Yesu du sa ten ngwipyaw lam mung anhte kaw du wa sai re. Madu Yesu kaning re ngwipyaw lam anhte hpe jaw da sai kun? Nambat langai, wenyi hte seng ai ngwipyaw lam re. Peace with God, spiritual peace ngu na mung tsun ai re. Anhte gaw Karai Kasang n lawm ai sha sak hkrung nga rai yang, Karai Kasang a hpyen ni naw anhte re. Karai Kasang hte mahku mara lam, Karai Kasang hte ngwipyaw lam anhte lu la ra ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai lam anhte galaw ra ai re. Karai Kasang hte anhte a lapran e tsawra kanawn mazum lam anhte lu ra ai re. Hkrismat a lachyum gaw Karai Kasang hte mahku mara lam re, Karai Kasang hte ngwipyaw lam re. Christmas means peace with God ngu na anhte tsun nga re. Roma daw kaba 5 kaji 1 hta, shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Karai Kasang hte mahku mara lam anhte Yesu a jaw e kamsham ai marang e anhte lu la saga ai re. Kamsham ai hte dinghpring wa lu ai, kamsham ai hte Karai Kasang hte mahku mara rai lu ai, ndai wenyi hte seng ai ngwipyaw lam, peace with God, shing n rai, spiritual peace, ndai Christmas ten anhte hkam la lu ga ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai re. Daw lahkawng hku nna, myit masin hte seng ai ngwipyaw lam, the peace of God, emotional peace, Ndai mung Hkrismat a majaw anhte lu la re. Kolose 3:15, nanhte a myit masin hta e mung, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga, myit masin hte seng ai ngwipyaw lam, Madu Yesu anhte hpe jaw da re. Karai Kasang hte mahku mara lam, ngwipyaw lam hpe lu la ai hpang, myit masin kata Hkristu a ngwipyaw lam, Karai Kasang a ngwipyaw lam matut manoi anhte hkam la lu re. Dai majaw Hpilipi 4:7 hta, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Madu Yesu jaw ai ngwipyaw lam ajet anhte hkam la lu ai. Shangai wa ai Madu Yesu ngwipyaw Madu hpe anhte a myit masin kraw lawang kata shara jaw kanawn mazum ai hku na, ndai ngwipyaw lam hpe anhte lu la re. Karai Kasang a jinghku majing, Karai Kasang a kasha majing tai ai hku na, ndai ngwipyaw lam hpe anhte lu la ai. Hpa baw mi byin tim, Karai Kasang ngai hpe n kau da ai. Hkrak sha myit mu myit hkut kamsham ai hku na, ndai ngwipyaw lam majing hpe anhte lu la ai. Du wa na shawng lam, shaning nnan shawng lam mahkra hta, hpa mi byin tim, awng dang lu na re, hparan lu na re, Karai Kasang n-gun atsam jaw na re, ngu na myit mu myit hkut kamsham ai lam, myit masin a ngwipyaw lam majing re. Ngwipyaw lam ajet gaw, Karai Kasang a mungga hte maren anhte hkan nang hkan sa asak hkrung ai hku na hkam la lu re. Karai Kasang gaw yawng hpe hkang nga, lam woi nga ai ngu hpe myit mu myit hkut kamsham ai hku na, ndai myit masin a ngwipyaw lam majing hpe anhte hkam la lu re. Tsawra ai nu wa ni, Hkrismat a majaw Karai Kasang a ngwipyaw ai, myit masin a ngwipyaw ai anhte lu la saga ai re. Chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai ngwipyaw lam anhte hkam la lu ga ai. Jahtum hku nna, lam masum hku nna, kanawn mazum lam hte seng ai ngwipyaw lam, relational peace, peace with each other, peace on earth ngu na anhte tsun nga ga ai re. Karai Kasang hte mahku mara lam, ngwipyaw lam anhte lu la ai shaloi, myit masin kata Karai Kasang a ngwipyaw lam, myit masin a ngwipyaw lam hpe anhte hkam sha lu ai. Dai hpang masha gale hte ngwipyaw lam mung anhte lu la ai. Dai sha n-ga, ngwipyaw lam hpe shabyin ai ni mung anhte tai lu ga ai. Mahte 5:9, shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na mara ai. Peacemakers ngu na English hku tsun ai re. Ga ntsa mung ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, peace on earth ngu na tsun ai shaloi, Hkrismat ten hta anhte ni shada kanawn mazum lam, ngwipyaw lam hpe mung tsun nga re. Tsawra ai nu wa ni, ndai Hkrismat ten anhte a dinghku ni kaw ngwipyaw lam anhte lu la ai. Madu jan, madu wa lapran kaw ngwipyaw lam anhte lu la ai. Kanu kawa hte kashu kasha ni lapran, kahpu kanau shada da lapran, dinghku langai hte langai lapran, ngwipyaw lam, mahku mara lam, Hkrismat ten anhte hkam la na, Karai Kasang lajang ai re. Hkrismat ten na anhte shada da mara raw dat rai nna, ngwipyaw lam hpe anhte gaw gap ra ga ai re. Dai ni anhte hpung woi magam gun ni lapran, hpungtau ni a lapran, hpung masha ni a lapran, hpung kun dinghku ni a lapran, ngwipyaw lam anhte ra ai. Roma 12:18 gaw, nanhte rai lu myit dai daram, masha nlang hte hte myit hkrum nna hkau chyap nga mu. Masha nkau kanawn mazum na yak chye ai, myit galu kaba hte anhte ngwipyaw lam hpe gaw gap na ga ai. Amyu langai hte langai a lapran ngwipyaw lam anhte gaw gap ra ai re. Dai ni anhte baw sang ni langai hte langai a lapran ngwipyaw lam anhte ra ai. Nawku hpung langai hte langai lapran, nawku htung langai hte langai lapran, mungdan langai hte langai lapran mung, ngwipyaw lam, mahku mara lam anhte gaw gap ga. Dai ni anhte mungdan hta mung, ndai mungkan hta mung, ra kadawn dik ai lam gaw, htinglu htinglai lam, ngwipyaw lam rai nga law. Hkrismat ten, shada kanawn mazum lam, ngwipyaw lam mung, Karai Kasang anhte matu lajang sai re. Hpungdim hku nna, dai ni Madu Yesu jaw ai ngwipyaw lam hpe anhte lu la hkam la na matu, ngwipyaw Madu rai nga ai Madu Yesu hpe anhte a kraw lawang kata shara jaw ga. Karai Kasang a masum roi mungga ni hpe madat mara let, matut na anhte asak hkrung ga. Chyum laika hta, na a tara hpe tsawra ai ni gaw ngwipyaw kaba chye nga ma ai, Shakawn Kungdawn 119 hta tsun ai re. Karai Kasang a mara raw ya ai hpe hkam la ra ga ai. Tinang hkum nan mung mara raw dat ya chye ra ga ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung ni ni htep htep rau nga nna anhte hpe n kau da ai lam myit mu myit hkut kamsham ga. Karai Kasang a yaw shada lam masing kata anhte asak hkrung nga ai hpe myit dum myit hkut kamhpa ga. Karai Kasang a ngwipyaw lam lu la na mung, akyu mung hpyi ra ga ai re. Ngwipyaw Madu hpe anhte a kraw lawang kata shara jaw up hkang shangun ga law. Hkrismat a ngwipyaw ai yawng a ntsa e tutnawng anga nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Chyeju kaba sai.